awak lah kuat. Nan ka baburuang dah lah. Ini sado buruang, jan kadang-kadang gigi kadang lah. Kok gigi ah? Kok gigi ah, oi. Nah, buruang ada lah. Sampai lah. Wah, rancak lah kasih yang ah. Ini lama buruang. Mau dah buruang kini, Mak. Elok baru. Tu manga Mak sekolah, eh? Dak ado nunggu oto nya, tibo yang lameh kan deh. Manga sekolah. Dak ado, yo nunggu-nunggu oto lah, rencana lah, bawa lah lah. Lah. Ah. Mak. Mak, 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 mak. Alah, lah, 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 lah. Anjing kecil lah, mati lah kau. Bawa, bawa. Eh, eh. Cair ni, jangan kau deh. Ih, bos, saya lah, mati je lah. Kau jangan ini. Eh, aneh. Oh! Ada sebut tu dah. Ada sebut tu dah. Walai. Samo cek dah. Samo nggak samo den ko. Wah, memang urus santai dah. Tiga. Eh, mati samo den, lah kaki lah ngah. Ini nak bajari, po, po. Asal mau ni. Ojek. Ojek. Pilik ya dah. Besok dah nak. Minta tangan ya. Mak, burung cak. Burung, burung, tangi, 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 tangi ulek dah lah. Alah, hari ini dah lah. Manih aja. Ah, tu pantiak. Wah, tu dah dengar kejaran kedua. Awak lepen jauh lah. Dan jana reli. Dan jana reli lah, kejar lah. Cuba lu. Ini lagi uncin. Ande, ada. Ande. Ah, tu ah. Lepen jangan deh. Lepen lah, lepen lah, lepen. Eh, bana lah. Iya lah, iya, lepen lah. Iya, menene lah. Iya, menene. Eh, ating wang, woi. Jangan nganggu lah. Demi anjing, eh. Nama lepen lah. Ha, dah balik-balik paja dah. Kamu lagi. Kok ana malari? Yo, Yang, jalan telepon cak na, Yang. Ibu dah malapen, Yang.